Ma vefe savet ur gomedienn war gan doare La La Land e brezhoneg, Bro La La Leno lakaomp, me zo sur e vefe tapet ar perzh pennañ ganeoc'h, sur. Bon, met n'on ket sur e rafen. E Pariz int sot ganeoc'h. Hein? Juliette Gréco a lâre e oa un teñzorig dioutañ. Juliette Gréco Ah, Juliette. Doet e fardon. Mais goût a rit, Hag ar pezh peus graet gant Dan, an trilogiezh war Glenmor. Ah la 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 Ya, la me la Yann la la. Bol. Deiz pe zeiz, hir ha berr, o youc'hal, piv n'eus klevet, piv a glevo. Deli bet michañs. Ur CAP service à la personne. Ya, se eo mon c'hoant d'ober. Biskoazh kemend-all. Met peseurt mod oc'h degouezhet er show business neuze? Ba, plij 'rae din kanañ, gwir eo. Ne veven nemet 'vit se er penn-kentañ. Setu, graet 'moa va soñj mont da labourat e ti ar re gozh, da relet dastum tonioù ha da ganañ ganto. D'ar mare zo bet 'moa graet war-dro mamm-gozh Pascal Obispo, hep goût din. Hag hep goût dezhi ivez pa soñjan. Met se zo kozh oc'h bet tapet e les dix commandements. Tamm-ha-tamm on krog da ganañ dirak morioù a dud, pell eus va buhez gant ar re gozh. Ha neuze peus bet ar soñj embann pladennoù kantikoù. Ah ya, gwir eo. Hag aozañ troiadoù e, e chapelioù ar vro. Anat. Evit gellet desach hor re gozh muiañ-karet. Ha petra roit da glevet? Miche aozet un toull-trap 'vito? Pep hini zo libr da zont da selaou ac'hanon lâr o deus c'hoant. Ouzhpenn er chapelioù ez omp boas da ganañ. Pelec'h en ilizoù? Holl va skiant prenet war al leurenn ne dalvez ket ur CAP. N'oc'h ket evit kompren an bol. Ne blij ket ar re gozh deoc'h 'vel a garan anezho. Karout a ran ma mamm hag a zo kozh, ha me 'lâr deoc'h n'eo ket akomod. Pe kozh pe yaouank, ho mamm zo ho mamm. P'emaon o vont war ma fouezig, hein, p'emaon o vont war an oad, trankilik, trankilik. Pa teuit kozh, quoi. Ya, setu. Ma ne blijfe ket ar re gozh din. Penaos 'rafen evit bezañ plijet ganin-me ma-unan? Pa teuan kozh 'vel ar re all. N'haller ket parat. Allez. Deut mat oc'h em fan klebian bol. Ah.